Nyakubahwa chef de zone, mwabonye na commandant w'ikambi ngaha ari muri twebwe, cyo kimwe n'abajejwe amatora, nawe mbere n'umukozi musitanteri ari ngaha, cyo kimwe n'abajejwe umutekano n'indongozi zitandukanye muri ngaha. Nibaza ko iminsi sina mike ntakoraniye mu bene gihugu nka bene uku. Ivyo navyo bivana n'umwanya, nk'uko yabivuze, tukagira umwanya tutaronse akanya ngo dusimbire ngaha tuboneye namwe. Hari usanga rero iyo twahasimbiye badukeneye mu bindi muri iyi minsi ya gatandatu canke ya Mungu. Nuko ariko nibaza ko abari ngaha i Nyanza-Lac, ngaha muri zone Nyanza, mutaha muco kwidoga rwose ko turamana. Bamwe bavuze bo kugahawa baje twaba two turasangira, kuko naje ndakanywa. Abantu bose bukeye hose twaba twatembereye, gusa bari nko mu ma zones ari kure niyo kumbure ntaherukanye cane. Nuko rero ibyavuzwe mwavyumvise. Ibyo chef de zone yavuze bijyanye n'umutekano, ntimwifate minenegwe batware, kandi mwumvise ko ujejwe iyi kambi yavuze ati ntimusamare, kandi turashobora no kubihanirwa. Hamwe mubyifashemo nabi bidukora ko twese abanyenyanza, yaba uwahunze yaba utahunze, twaragize ibibazo byinshi bivanye n'imvo z'umutekano. Turabizi, turazi ingaruka byaduteye. Si ibyo twigishwa, ni ibintu twiboneye ko aha keretse abavuze vuba ntawe utabonye amagorwa y'intambara, turayazi. Nicyo gituma abo bantu turafise buryo rugo nugogenderwa. Abantu baratugendeye kandi bariho benshi Nyanza, kandi ndabona kuva ku Muyange za Bukeye abantu ni benshi, za Mugerama hose abantu ni benshi. Ni vyiza kuko burya turaronka n'abakozi dukoresha, ariko raba ico abo bantu twakira ni bande, bazanywe n'iki, baje koko mu bikorwa bashobora kudufasha kira. Noneho ndibaza yuko abatware mu bimenyereye muramenye ukuntu mubikorana n'abajejwe umutekano nimbonera kure n'abandi n'abandi n'abandi. Twese rero kuyo bavuze ko dutegerezwa kuba dufite akazi k'imiryango, dutegerezwa kuba tugafise. Najewe ubwanje ndagafise, najewe ubwanje ndagafise. Rero ndibaza yuko uwo muntu waba atagafise aba ariko atugirira nabi. Kumbure ejo canke igihe ejo bamuhaye ntazova ngo waga twari kumwe mu bikorwa rusange ngo nimurabe ngo jibe barandenganya. Oya, nibo bakosheje, bazoguhana. Hama ibikorwa nk'ivyo tubimazemo imyaka 3, ariko rero tugama dukorera ubusa imyaka 3, dukora ama pépinières tutagira amavoka. None amavoka ajahe? Ubu habageze aho yama. Je nabajije mbe yamaye ko twatera ku kaburi hajya hepfo hageze he? Harimo ngo aca baragiramwo impene, nayo ivoka ntibonana n'impene. None hera abuzi nguvu dukoresha amamiliyoni, ariko uraza amamiliyoni ari ngaha. Urabona nk'ubu umwe wese bamuhemba amafaranga y'umukozi, uraza amamiliyoni yinjiye aho. Dukora amafaranga menshi aho, ubishize mu mafaranga n'uburyo bwinshi bwinjiye mu gihugu, ariko byose bigaca bicika ubusa. Oya, vraiment, tusabe rero abatwari ubu rero guhera no munsi mwige stratégie. Mbe aya mavoko twayaronse tuzoyatera he? Azokubitiranwa gute? Nyakubahwa commandant, namwe murafise ibibanza byinshi kandi menga birakingiye gusumba iby'abantu. Hamwe mworondera n'ikibanza twoshiramwo na makeyi vyoba vyiza, vyodufasha. Ibindi bibanza zari inkengera z'ibarabara, izo nkengera z'ibarabara nazo abafise ibitungwa baratwoneshereza. Aha ku nkengera twategerezwa kuba dufise ibiti, tubone imitarabanya, tuba dufise ibiti byuzuye muri zone y'iwanyu gushika mu mvugo, ukaba ahashoboka hose mwabiteye. Nibaza ko navyo nyene muzovyiga. Aha ku nkengera y'uwo mwonga, imetero zinga 6, sinzi ko ari 12 ko ari 6 z'umwonga, ni za leta, tukaziteramwo ivyo biti. Hama ufite iryo tongo tukamubwira ati dusanze cacumye ni wewe. Harimo baca babivomera amazi ashushe kugira ngo bihave. Ivyo niko bimeze. Hari umutama yambwiye ati kera bake bigisha gutera ibigazi abazungu, baca barabavomera amazi ashushe kugira ngo bibavire mu matongo. None ubu murabona ko twebwe abubu dusigaye tubitemaniza. Urazi imipanga iri mu matongo y'ibigazi muri ino minsi, ubu twarabonye akamaro kayo. Rero niba ibyo bavuga bariko barabivuga ubu tubona umenga ni ibisanzwe, kubera umenga ni umugambi wa leta, ariko turaza kubwira umugambi w'iwacu. Hama ndetse ku kibazo cy'umutekano nyene, 2015 yabivuze, burya natwe byaradukoze ko nyakubahwa. Burya hari imigambi myinshi yateguwe gukorerwa ngaha mu ikomine, harimo n'uyu w'amazi ubona bariko barazana ngaha, burya gukorwa kirya gihe. Burya bari kuzana 2015, batanguye amashuri, bari kubaka aho bari kugwiza ama toilettes bakaba ku mashuri, ibintu byinshi baza babikoze, kuko umugambi n'uwo badage ntiwari gukorwa n'abashinwa, burya n'abadage. Byaci bisubira kubera umutekano muke. Rero umutekano ubaye muke, mwumva birabakora ko nigomba ube ubuhungabane mu Cibitoke, aha natwo biradukora. Nico gituma rero ntitube twebwe tworonera abandi. Oya, twebwe vraiment tuzibire. None murabaza amateka ikaguza, murayazi, amagorwa korera duhera kagunga akagaye k'abanyakagunga bababaha bakatugaye, umenga ntacyo tumaze. Murabizi, mudashitse mu makambi rero bakakugarana, urazi kuba wugaranye uri umuntu w'umugabo, kugaranwa mu gusohoka ugasaba impushya. Urabona umuntu mu kugenda asaba uruhusha pure, ntuvuga ujya Bujumbura ukamaza gusaba uruhusha, ibyo birabaho aho uri umuntu. Ibyo rero tuzaye kubyirinda, tuteze kuvyirinda vraiment, tukabona yuko nta kamaro, nta uzogenda i Tanzania ukitwa impunzi. Ijambo impunzi ni ikintu kibi cyane. Nogomba uje i Buraya umaze kwitwa impunzi, uri impunzi burya buyi niho vyo vraiment. Ntihagire umuntu n'ukuri naho twoba twabuze ibiki, nuko ico kintu kize gishikira. Nyakubahwa, no kubakengurukira, hari ibikorwa muriko murakora. Burya nawe twotera imbere gute tutagira isuku? Nta nuko tugwira, nuko isuku bitugora. Tubaye benshi n'isuku cyari tukwigora. Rero aho duteza gukerebuka mu by'isuku. Nabonye ko mwasizanye umugambi wo gusukura igisagara, abandi dusukure aho tubaye, abandi dusukure amakarite yabo. Nyakubahwa, shinga rero umugwi, mushinga umugwi uperereza.